When I say I'm not Ethiopian, I mean I'm Oromo. Proud, raised-born Oromo girl. I don't claim the government that's been torturing, dehumanizing, enslaving Oromo people for many generations. Oromo lives matter. Reefki kabajaa qaba. Amma fakkeenyaaf jeneraal Saaree yoo ilaalte Saaree boqonnaa Finfinnee tajjeefame. Si galte garuu kabajni geesse kabajaa godhameefiti. Guyyaan kan namni darasitee guyyaa qabamee ministeeronni irratti argamanii bulchitoonni naannoo irratti argamanii artistoonni irratti argamanii namni hundi irratti argamee kabajaan gaggeeffame. Arra Reefki Hacaaluu bulchaa naannoo Oromiyaa naannoo illee miti biyya silaa. Shimallis illee irratti hin argamne. Reefka isaa irratti argamu Finfinneetti reefka isaa arguudhaaf hin hayyamne jarri kun. Si galte kitaaba tokko jira gurbaan tokko maqaa isaa Madiin Siraajjaanii bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kitaaba katabe. Kitaabni isaa maal jaa የተጠለፈ ትግል hijack revolution jaa የተጠለፈ ትግል jaa amata dabre barreesse jechuudha gurbaan kun fuula 109 gubbatti maal jee barreesse namni kitaaba san arku asirratti iskiriinatti illee isin garsiifna ragaa qabatamaa Dr. Abiy Hacaaluu ajjeesuudhaaf ibsuuf hin deemu. አቶ አብይ አህመድ የኢትዮጵያን ህዝብ ግርጣታም ነጭ ነህ ለማለት ነው ይሄን ለብሰው የወጡት። ጋሽ አብይ አህመድ በዚህ ህዝብ ላይ ሙድ መያዛቸው ነው። የኢትዮጵያ ህዝብ ነጭ ነህና ነጭ ግራ ገባኝ። ለምሳሌ በኤርትራ ድንበር ላይ ወታደሮቻችን የሚለብሱት ድንጋያማ ስለሆነ ቦታው የሆነ ድንጋያማ ነገር ነው የሚለብሱት። ወታደር ከዓይን እይታ እንዲወጣ ነው። በአገሩ በወታደር አቋሙ ላይ በኤሪያው ላይ ተው ኩኩሻ ተው ይበላ ሳሙኤል ሲሞን ነው ምናምን እያስጠነቀቀ ጀለስ ምርጥ ሰው። አንቺ እኮ ያራዳ ልጅ እኮ ነሽ። ኮዲው Look at this. Somebody come look at this. Look at this. ኧረ ኮሎኔል አብዮት እኔ አላምንም። ለመግለጫ እንዳይሆን ሚሊተሪ ዩኒፎርም አድርጋ የመጣው እኔ እኮ ምንድነው የሰውዬ ወደ ድሮ ሬዲዮ ኦፕሬተርነት ሊመለሱ እንደ ጦርነት የማያውቁ ሰዎች በከተማ ጦርነት ሊያስተምሩን ሲሞክሩ ጦርነት ምን እንደሆነ ማሳየት ይኖርብናል። ወይ ልታስፈራራ ነው የመጣው? ማሸነፍ እንዴት እንደሚቻል የማያውቁ ህልመኞች ባዶ ህልማቸውን በፌስቡክ ሲነዙ በዚያ መንገድ ማለም እንጂ ህልማቸውን መፍታት እንደማይችሉ ማሳየት ያስፈልጋል። Wait a minute. Who are you? በስ ሊያፋጭ ሊያጋጭ የሚችል የተጠነሰሰ ሴራን በታቆም አይሻልም? ጣልክ ያደንግጥ አልቻልኩትም ዛሬ ደሞ ከትላንትናው ለካ ስትመጪ ነው እኔ ደህናም ሆነው ሰላሙዬ ተጫውቼ አረፍልል ስለ በቃ ልሂድ ትኛለሽ አይንሽን ሳልጠግብ ደሞ ስናፍቅ ምን ሆኒ ሆን ካላገኘሁሽ ደስተኛ ማልሆን ቶሎ ድረሺ እንዳልከፋ እናፍቃለሁ